Ora viva pessoal, ora viva, ser bem vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito, nta convidau a clica la di baxu e inscreve e ativa sininho, ok? Anos é modi. Na vídeo di oji nu ta traze nhos un momento muito descontraído entre artistas cabo-verdiano. Nu sa ta fala di Lavy Loreta, Mito Kaskas, tanbe na flauta es tevi VFX Beat, un vídeo ki es grava na Algarve mumentus antis di show. Nhos odja li. Ago, kuzê ki bu atxa des vídiu? Bu atxa ma ta ben sai un parseria muzikal entri es artista? Bu ta gostaba? Si realmenti bu ta gostaba, dexa na komentáriu i partilha tanbê pa otus pesoas ben odja. Sertamenti si era bifi dja bu partilhaba ou nou? Txeu pesoas ta fla ma Mito i Loreta ten bifi, mas rapaz ka ta alimenta algu negativu pa txeu tenpu. Sertamenti es é intilijenti, nton es sabi ma ses union ta fortifika mutu mas i ta leba-s mas lonji. Pur isu ki nu ta ben ten já já mas múzikas des dos djuntu i show tanbe es ta partilha mesmu palku. Nton, pesoal, nhos partilha i nhos ama kunpanheru, ok? One love.